Bismillahirrahmanirrahim. Eh, bisuak lah mulai puaso, nak. Lai pulang si Hamdan gak na yo? Cubo telepon lu. Alamak. Manga nelpon ni? Halo, assalamualaikum, Ham. Waalaikumsalam, Mak. Lai pulang puaso partamo, kan? Eh, indak kayaknyo doh, Mak. Soalnyo ambo masih kuliah, Mak. Kok lai kuliah online bisuak, ambo usahoan pulang, Mak. Oh, masih kuliah bisuak punyo. Kalau macam tu ndak usah lah pulang lu. Pokoknyo jan sampai ndak puaso pulang bisuak ndak. Usahoan pagi tu jago makan sahur di. Ah, dih, Mak, aman. Kok talalok ambo bisuak pagi, tolong jagoan ambo yo, Mak. Kalau ponsel ambo sampai jago. Oh iyo, Mak, mohon maaf lahir batin yo, Mak. Adih, Ham. Pitih lanjo lai ado juo kan? Kalau ndak ado lai, bisuak minta tolong amak kakak untuak ngiriman yo. Ah, ndak usah lah, Mak. Pitih ambo masih ado juo baru, Mak. Masih cukuik nyo untuak bali pambukoan bisuak. Ah, iyolah. Mak dulu lalok yo. Kalau lah abih pitih lanjo ang, kecek se ka Mak di. Ah, dih, Mak, aman. Waalaikumsalam, Mak.